Bubagrani mwktwi hao ta kwlai sithwng, chini bubagrani imang tini mwkthang wng sithwng, chini bubagrani mwktwi hao ta kwlai sithwng, chini bubagrani imang tini mwkthang wng sithwng. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thangthung. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swrangno nangthung. Chini bubagrani mwktwi. Chini bainani kengri rijakha. Bubagra ayuk, chini YBF ni ayuk, ayuk, Greater Tipraland maronai. Greater Tipraland maronai. Chini YTF ni phan, YTF, chini Tripura hasteo aino nilar tongla, tai nilar tongya. Baksa baksa, omo hai uansugo je, chini Tripura hasteo YTF ni phan kotor khna hwnwi. Chini YTF ha tai dophani bagwi, tai chini manthai sokthani bagwi, jesa jaga phano tongthun, chwng khuksa khlaiwi, chwng kuchuk, chwng sob somoino choba khlaina bagwi ready tongo. Aboni bagwi YTF ni phan chini Tripura hasteo tini chwng phunugwi rwo hai se. Sajani takhuk tei bukhuk song, chini Khumulwng amchaio, tini norok nukna hajar hajar bike, Je dophani dalal, hajar hajar khlaiwi, uansukna rwngya tini rok. Hakchal jaknani jotono phailaijak. Lachina rwngya tini rok. Je dophani dalal, uansukna rwngya tini rok. Je dophani dalal, lachina rwngya tini rok. Ani lokhang wngkhamuni wngwi tongjakmani. Sokjak tongmani. Ani lokhang wngkhamuni wngwi tongjakmani. Chini bubagrani imang tini mwkthang wng sithwng. Chwngno phalwi chanai rok, dakti no komorwi thangthung. Chwngno thwngwi tongnai rok, dophani swrangno nangthung. Chini bubagrani mwktwi. Bubagra ayuk, bubagra ayuk, Greater Tipraland maronai. Honorable MLA Borom Gwnang Biswajit Koloi, tai Honorable MLA Borom Gwnang Manav Debbarma, tai Honorable MDC. Manthai sokthai chini thinangni bwkha bwtwi rokno chwng yok sama rwna bagwi chwng chini Maharaja, chini ha bubagra choba khlai tongo. O choba khlai thani masa moso bisingo khoroksa khoroknwi tini no kok hamya sawi chini borokno kwrwi kha hwnwi, YTF ni activities kwrwi kha hwnwi borok chini uansugwi tongkhai. Norokno tini ang o pipeline ni bisingtwi, YTF ni bisingtwi hojak khlai rwo, bubagrani sengkrak ahaino nilar khe achuk tongya. Ha tai dophani bagwi YTF bubagrani sengkrak onek kisu phano chwng step nana bagwi ready tongo. Anytime ready tongo. Bubagra long live, Tipra Motha long live, YTF long live, TWF long live, Tiprasa Thansa long live. Bubagrani chobao chwngbo Ani jotoni bagwino oro chamung arrangement khlaijak. Chwng thok thokya phano bai khopsa chai thanglaijak. Hajani takhuk tei bukhuk song, tinini bike rally sara Tripura gwnangwi nugwi tongnai. Chini bubagrani mwktwi hao ta kwlai sithwng. Chini bubagrani imang tini mwkthang wng sithwng. Chwng sai mano, hajani takhuk tei bukhuk song, chini Khumulwng amchaini borok baksa baksa uansugwi phano tongmano je YTF ya, ya. Phiyaba YTF narokni bagwi, dophani bagwi, chini Bubagrani mwkhang. Chwng aboni bagwi khajani takhuk tei bukhuk songno koijao, dole dole pale pale khlaiwi, khatung khaja kha kwrakma twi, thansa ni khlaiwi, tinini bike rally no kaham khai success khlainani bagwi. Bubagra long live, Tipra Motha long live, TWF long live, YTF long live. O bike rally o jara thanai tongnai phaibai di jotono pal khe thansa tei tai chwng o bike rally ni bisingtwi chwng message rwna naio chini bubagrani bagwi jara kok hamya sanai hai khe. YTF tabuk bo sengkrak sara Tripura gwnangwi chwng nangkhai chini manthai maya sak jora chwng choba khainani bagwi ready tongo. Aboni bagwi jotono koijao chini YTF ni bising, bike rally ni bisingtwi chwng bwskangni chini man. Tano chini media takhuk chwngno tai naitongnai joto hasteni lukurok abo. Tini oro Khumulwng syndicate o chini YTF bai ringjak je bike rally o phaimani mul karon hwnkhe, kisu din age ba koyek din romwi o Khumulwng amchaio, bishes khlai chini TTAADC headquarter Khumulwng o kisu kisu duskriti rok chini o jagani peaceful je tongwi tongmani, je ekta shanti sristi khe tongwi tongmani obono bongo khlainani bagwi koyekta chokranto chalokha ba koyekta borok, borok nijera nijera moddhe no borok ama hai khe khlai lainai chini Tipra Mothani je kormi rokni mungwi je oro elaka no nai tongnai amo hai borok ni mungwi false allegation rwui case rok rwma rok chwng khnakha. Hwnkhe abo hai rok no karwi bo o jaga o borok ni activity temo aswk kaham hai chwng nukya. Se karone chwng tini o jaga o chini YTF ni bisingtwi khlainai chwng o area no jate chwng peaceful tonani bagwi chwng tini joto lukurokno chwng barta rwnani thangwi tongo je Khumulwng elaka tabuk Tipra Mothani ruling government o choli tongma ba chwng Tipra Mothani wngwi o jaga o chwng peacefully maintain khlainani bagwi joto mansak chwng chaitok lainai. A message no rwnani bagwi tini joto sikla rok oro kuthum laijak. Chini bisingtwi to abo chwng tabuksa pondo chini thani to sokpaiya kho, haiphano chwng je bisingtwi khobor manmani chini Tipra Mothani o jagani je active leader o jaga je nai tongnai khoroknwi khoroktham wngwi borok case khlaikha hinwi chwng khnakha. Haiphano borok chwngno asas khlaio je borok abono, mane abo false hinwi borok bo niji gosi nango. Ar tumuno abono action wngkha khe aboni porinamo kintu agami dino kintu onek rokom rup dharon wngwi mano. Abo hai tei. Bike rally wngnai chwng o jaga o. Chwng je Khumulwng je tabuk, tamni bono headquarter ni complex, obono chwng motamuti jotono cover khainai o jaga ni bisingtwi no, tai media ni bisingtwi chwng peaceful chwng naio, agibo naio, tabukbo naio, chwng agami dino chwng peaceful no chwng tonnai. E Khumulwng jotoni Khumulwng, o Khumulwng wngkha ekta peaceful jaga, o jaga joto phatarni phainai rok, oroni borok jotono chwng o jaga o kwthalai tonglaina nangnai, omo haino chwng o rally ni bisingtwi chwng barta rwna thangwi tongo. O jaga chwng tini actually chwng kunu press meet bo khlaiya, chwng kunu kemno chwng invite bo khlaiya. Haiphano chwng o jaga o chini YTF chini president tongo o jaga bortoman. Obo miya uskango chwng salaikha je chwng Khumulwngo kaisa chwng peace ni kaisa barta rwna nango, mane peaceful ni kaisa message rwna nango hinwi chwng ekmatro uansuk laima bai simse o jaga o chini YTF ni jara bike gwnang rok, bike kwrwi phano buini bike o kaui nai omo hai khe tini o jaga je phaimani nukmani mote no o jaga o prai 1000 ni upor o jaga tabuk jora twi phaikha. Chini rally to tai adha ghonta rok ni pore chwng wngnai, hoito chwng 2000 rok khai oro gathering gana hai ma tongo.